Cruz Vermelha Timor-Leste, liuhusi programa atendimentu ultrasonografia, hodi halo ezame médiku no diagnóstiku ba kondisaun saúde pasiente, hamutuk na'in 1451. Husi dadus atendimentu ne'ebé CVTL relata, hahú husi fulan Janeiru to'o Juñu tinan ne'e, CVTL atende pasiente na'in 1451, kompostu husi feto 1085, no mane na'in 366. Enkuantu husi númeru 1451, ne'e mós inklui ona inan isin-rua na'in 435. Doutora Madalena dos Santos Belo hatete durante ne'e CVTL sempre ajuda komunidade liuhusi atendimentu pasiente ho USG, komunidade sira-ne'e mai husi Sentru Saúde Comoro, Vera Cruz, Formosa no Becora. Afirma, iha tinan kotuk CVTL konsege atende pasiente hamutuk 2066, tanba atendimentu CVTL ne'e gratuitu, CVTL hanesan ausiliár governu nian, nune'e ajuda halo atendimentu ba komunidade. Informasaun hirak-ne'e relata husi doutora CVTL, Madalena dos Santos Belo, ba Timor Post, iha segunda-feira, loron 10, fulan Agostu, tinan ne'e, iha Formosa, Dili. Ami hala'o ultrasound scanning ka labarik bolu USG. Ida-ne'e ne'e komesa kedas iha 2024, ami apoiu komunidade barak, liuliu pasiente hirak ne'ebé mai husi sentru. Sin. Sentru hirak ne'ebé besik. Antes ne'e ami apoiu de'it ba iha Sentru Saúde Vera Cruz, ne'ebé agora komesa apoiu ba sentru, aleinde Sentru Vera Cruz, iha mós Sentru Saúde Formosa, iha mós pasiente balun mai husi Sentru Saúde Comoro, sin, balun mós mai husi Sentru Becora nian. I balun mós mai husi postu. Postu hanesan ida-ne'e mak ami hetan beibeik maka mai husi postu, se ha'u la sala Manleu, iha Manleu nian. No tinan ida-ne'e, la to'o tinan ida, husi inísiu tinan ida-ne'e, husi fulan Janeiru até fulan Juñu. Sin, sin. Ami konsege apoiu hodi halo USG scanning ba pasiente rejistu ho totál hamutuk 1451. Sin. Ne'e nia totál. Feto totál hamutuk 1085, no mane hamutuk 366. Sin, sin. I husi feto ida totál 1085 ne'e, ne'e inklui ho inan isin-rua, sin, ho totál 435 ne'ebé mak rejistu, iha ne'ebá ami apoiu, ami simu pasiente sira-ne'e mai ho rekomendasaun husi médiku, sin, husi sentru sira. Ne'ebé médiku sira halo rekomendasaun katak mai ho nia clinical sign, nia sinál no sintomas hanesan ne'e, hanesan ne'e, no presiza atu leno iha parte ne'ebé. Sin. Iha ne'ebá husi rekomendasaun husi médiku sira ne'ebé maka mai husi sentru. Depois bazeia ba rekomendasaun, karta de rekomendasaun ne'e maka ami foin bele leno. Leno tuir karta ne'ebé mak haruka mai husi sentru. Sin. Entaun, saida mak ami halo, depois de ami halo tiha USG, ami leno, buat ne'ebé mak ami hetan husi USG, ami sei halo fali report. Sin, sin. Ami hakerek fali nia rezultadu ba iha karta de haruka mai ne'e, Sin, sin. Depois ami manda fali ba sentru saúde. So, ami só fasilita atu bele apoiu diagnóstiku. Atu apoiu diagnóstiku liuliu iha parte hirak ne'ebé presiza konfirmasaun husi, sin, USG. Entaun, ami manda fali ba iha sentru saúde sira ne'ebé mak sira haruka mai. Depois halo tratamentu kontinua no referral, ida-ne'e desizaun husi parte sentru Sentru saúde sira. Dala ruma haree ba kazu ne'ebé mak ami leno, iha kazu balu ne'ebé mak presiza halo transferénsia, iha ne'ebá, iha karta ne'e ami hakerek atu halo rekomendasaun para husi sentru ne'e rasik atu halo referral ba iha ospitál. Sin, sin. No dala barak sira bá iha sentru ne'ebá maka sira halo fali referral. Iha ne'e leno iha parte barak liu ba iha parte kabun no inan isin-rua. Sin, sin. Parte kabun laran nian ne'e inklui órgaun barak, Sin, sin. órgaun rins, sorin karuk, ita-nia aten, ita-nia aten moruk, Sin, sin. ita-nia pánkreas, ate-book, ita-nia parte sistema reprodusaun ba feto mane, no mós leno ba parte isin-rua nian, Sin. i inklui mós dala ruma ami leno ba iha parte kakorok, liuliu ba glándula tiroide. Ida-ne'e mak ami halo. Iha mós parte seluk, ezemplu atu halo konfirmasaun ba iha dubu ruma. Sin, sin. Ne'ebé maka manda husi médiku sira atu halo konfirmasaun liuhusi USG. Ne'ebé kona-ba USG, ida-ne'e mak durante ne'e ami hala'o. Aleinde ne'e, aleinde hala'o, no ami hala'o USG ultrasound scanning ne'e iha ami-nia office. Sin, sin. Iha ami-nia office CVTL, no dala barak mós ami halo outreach. Sin, sin. Outreach katak kolabora ho parte ministériu nian dala ruma. Sin, sin. Sira halo konsulta ba iha komunidade sira, entaun ami apoiu liuliu halai liu ba iha halo ultrasound scan. Sin, sin. Entaun bainhira tun ona ba komunidade halo konsulta husi parte ministériu, liuliu husi sentru saúde sira, sei halo karta atu konvida ami hodi bele fó apoiu ba iha konsulta ruma ne'ebé iha komunidade. Ida-ne'e mak durante ne'e. Sin. Karik durante halo USG ba ita-nia pasiente sira-ne'e, iha ai-moruk balu husi CVTL fó ba pasiente sira ka ou halo? Iha ne'e só apoiu 100% ba iha USG. Sin. Maibé ai-moruk, aleinde ai-moruk, buat hotu-hotu, hotu-hotu fila ho ba sentru. Sin. Entaun, pasiente sira mai ho sira-nia karta rekomendasaun husi médiku. Depois ami halo leno, ami leno tiha, depois nia rezultadu ami hakerek, ami manda fali ba iha sentru saúde. Sin. Entaun, orsida ba sira husi médiku sira husi sentru saúde mak haree, no sira determina, oh, moras ida-ne'e. Entaun, konduta tuirmai, ka ai-moruk ne'ebé presiza atu fó, maka ida-ne'e, ida-ne'e. Ida-ne'e deside husi sentru saúde. Sin. Ami lakohi. Sin, karik ekipamentus ne'e apoiu husi ne'ebé, ida USG ne'e? Di'ak, ekipamentus ka mákina USG ne'e, ami iha ne'e iha ida. Sin. Ami hetan apoiu husi ita-nia, husi espesialista ida, husi Jerman, hanaran Dokter Everard Braganza. Sin. Ne'ebé maka apoiu mós husi parte Palásiu Prezidénsia, husi ita-nia prezidente, Sua Exelénsia Señór Ramos Horta. Doutór José Ramos Horta. Entaun, ho mákina ida-ne'e, ita bele fasilita hodi apoiu ema barak ne'ebé maka dala ruma presiza atu halo USG, maibé tanba ho nia presu ne'ebé mak dala ruma karun, entaun barak mós deside atu la halo. Entaun, desde 2024, ami koko atu apoiu no konsege hetan pasiente barak. Sin, sin. Iha tinan kotuk ami konsege leno pasiente ho totál 2066. Sin. Ya, 2066 pasientes, Sin. Ne'ebé ami konsege. Sin, sin. No iha tinan ida-ne'e, to'o de'it iha husi Janeiru to'o iha fulan Juñu, ami konsege leno ona 1451. Sin. Entaun, ha'u hanoin ami mós atu agradese tebes ba husi parte Palásiu Prezidensiál nian, liuliu ita-nia prezidente, tanba ho nia apoiu liuhusi kolabora ho ita-nia, ho doutór ida husi Jerman ne'e, ami bele hetan mákina iha 2023. Sin. Entaun, ida-ne'e fasilita tebes, ita bele apoiu, Cruz Vermelha bele apoiu parte saúde nian, hodi halo ultrasound scanning, i ita bele apoiu pasiente barak. Entretantu, iha fatin hanesan, pasiente Rosa Muniz reforsa ninia prezensa iha Sentru Atendimentu CVTL hodi konsulta moras tanba CVTL halo atendimentu ESG di'ak tebes ba pasiente sira. Ohin loron ha'u mai lenoin iha Klínika Farmoja, sente di'ak tebes no kapás tebes ho nia rezultadu. Sin. Ya. Rezultadu oinsá? Di'ak. Leno kuaze minutu hira? Minutu 5 hanesan ne'e. Sin. Ya. Agora sente kondisaun? Normál, estável. Di'ak, hotu-hotu di'ak. Karik rekomendasaun husi leno ne'e sira husu oinsá? Ya. Rekomendasaun husi leno ne'e sira husu ba ita oinsá? Halo dulu. Rekomenda husi leno ne'e sira husu ba ita, saida mak ita presiza tau atensaun? Lain. Lain. Ya. Enkuantu tuir observasaun Timor Post, dadus ne'ebé rejistu kada loron pasiente sira bá leno iha CVTL entre ema na'in 10 to'o 22. CVTL iha mákina ESG ida ne'ebé apoiu husi espesialista ida husi nasaun Alemaña iha tinan 2024, no daudaun profisionál saúde hamutuk na'in lima mak halo atendimentu pasiente. Reportajen Gilberto dos Santos, Televizaun Timor Post.